Festival Kayu Tangi 2019 mampu memotivasi wan memberikan semangat bagi komunitas seni nang ada di Banua untuk menampilkan pertunjukan seni budaya dari daerahnya. Salah satunya peserta dari grup Generasi Tabalong nang menampilkan tarian Maarak Kikilai atau Urang-urangan Sawah. Festival Kayu Tangi 2019 mampu memotivasi wan memberikan semangat bagi komunitas seni nang ada di Banua untuk menampilkan pertunjukan seni budaya dari daerahnya, sehingga kada hanya menghibur namun akan berdampak bagi pariwisata di Kalimantan Selatan. Salah satunya peserta dari grup Generasi Tabalong nang menampilkan tarian Maarak Kikilai atau Urang-urangan Sawah kemarin Rabu 14 Agustus 2019. Simbol budaya ketahanan pangan yang harus kita lestarikan. Inilah penampilan dari peserta. Kabid Kebudayaan Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Tabalong Masdul Haq Abdi, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, wayahini kikilai sudah sangat jarang ditemukan, termasuk di daerah Tabalong. Di era modern ini, sebagian bubuhan petani ada nang menggunakan pestisida atau menembak burung nang hinggap di sawah, sehingga cara seperti itu kurang bersahabat bagi alam. Padahal urang jaman bahari bahuma menggunakan kikilai gasan mausir burung wan hama, tanpa harus merusak lingkungan. Lantaran sudah jarang didapati, maka dalam festival ini ditampilkan kikilai supaya mengangkat kembali budaya daerah. Pembina Genta ini pun menyatakan, bila kikilai ini dibuat dari bahan-bahan anyaman nang kaya purun khas Banjar, nyiru, bakul wan lainnya. Cara mamakainya, ujar Masdul Haq Abdi, masukan pada urang nang memperagakannya, sambil diguyang maumpati iringan musik. Babeda di sawah, kikilai ini bagarak saurangan bila ada angin. Kikilai untuk di Kabupaten Tabalong ini kebanyakan bisa digunakan dari barang-barang rumah tangga, termasuk dari purun yang sering digunakan di dalam rumah tangga untuk kehidupan sehari-hari. Di sana masih ada lah, Pak? Masih ada seperti ini lah, Pak? Kalau di Tanjung, makanya kita juga sambil mengangkat nih, di Tanjung juga ini sesuatu yang cukup sulit untuk dijumpai. Makanya dari itu kami juga ingin berangkat dari kami sendiri, dari banua kami, ingin memperkenalkan lagi kikilai ini supaya masyarakat tahu bahwa di orang-orang bahari itu kikilai ini banyak digunakan di persawahan. Ya. Karena juga filosofisnya dengan adanya kikilai ini menandakan bahwa kita sebenarnya punya ketahanan pangan, ya, punya ketahanan pangan, punya keinginan untuk lebih sukses, untuk lebih berhasil di dalam bahuma itu sendiri, ya, menginginkan hasil yang dicapai itu baik, kemudian berhasil melimpah dan sebagainya. Yaitu dengan menggunakan dengan kikilai ini. Ini adalah filosofis, ya, karena kikilai ini tahan banting di sawah, tahan hujan, tahan panas. Nah, berarti kita juga harus ikut di sana, filosofisnya harus kita ikuti. Sebagai seorang yang suka bertani, ini harus gigih seperti kikilai yang ada di pahumaan. Masdul Haq Abdi berharap, kikilai akan membudaya lagi di persawahan yang ada di benua ini.